Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, June ha pa 30 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43, ka naˉ ehˉ 2 leh 3 awˬ lawn peu teˇ tawn. Nawˬ hui lehˬ naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui aˬ miˍ hk'aw g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, nawˬ hui htaꞈ toꞈ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hehnˇ jaˇ ve beˬ tuˬ lawˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ taˍ ve yoˬ. G'a hpanˍ k'ai tuˬ sheˍ. Paˇ shaˇ maꞈ poˍ lonˉ lehˬ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo hpeh g'a laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ tuˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh teˇ maˬ tcuhˆ jaˇ ve aˉ htaw lonˉ kaˍ ve yuˬ leh k'awꞈ tawˆ cheˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ na maˇ gawˬ ve hk'aw teˇ pawˆ teˇ tawˆ cheˆ laˇ ve htaꞈ hkanˍ laˇ. Maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma naˍ maˇ shiˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e laˇ. Chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpeh g'a taˍ ve maꞈ yaˇ maˇ awˬ ve lehˬ, aˉ htaw lonˉ te leh k'awꞈ peꞈ aꞈ tawˆ cheˆ laˇ ve aꞈ maˇ awˬ ve leuˆ yuˬ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ lonˉ hk'aw lo hpanˍ k'ai tuˬ ve htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ lawˬ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ na nyi piˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ oˇ ve oˇ paˆ k'o aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, yehˬ miˉ hpeꞈ oˇ ve hk'aw loꞈ-e leh tawˆ-e-a k'o lehˬ, ngaˬ hui hpeh keu taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui maˇ shiˍ ve, maˇ mawˬ jaw ve, maˇ gaˬ jaw ve chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve pa taw, oˇ hk'e ve aꞈ hpanˍ k'ai tuˬ dawˇ maˇ tawˆ leh, yawˇ hui hpeh g'a taˍ ve g'a hkanˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ k'awꞈ tawˆ cheˆ ve htaꞈ maˇ awˬ ve hkanˍ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui paw la keuˆ la ve awˬ yanˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma leh awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo gu teh-a laˇ ve, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw lo paw tawˆ la leh, kuˬ hawˬ-a kaꞈ lehˬ lehˬ hpehꞈ la tuˬ pehˉ keu htiˆ laˇ ve, meuꞈ-a laˇ k'o kaꞈ caˍ laˇ ve a tehꞈ leh teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai taˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, shiˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ taˍ ve lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw la ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ, paw la k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ g'a yawˇ maˇ dawˇ haˍ awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ pa awˬ e cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, maꞈ hpehꞈ ve, g'a hpaw toˇ ve, g'a shonˇ ve, kawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ kaꞈ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 maˬ, ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e ve htaꞈ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ lawn G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai ve htawˇ, nawˬ hui geh, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve teˇ yanˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ g'a hpanˍ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 4 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ tawˆ la-oˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui g'uˇ suhˍ lo tawˍ laˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi htaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve chaw yawˇ hui awˬ pon yaꞈ k'aw maˇ cawˬ le, caꞈ puˍ g'a maˇ cawˬ, haw law k'oˍ g'a huiˉ sha hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, k'awꞈ k'awꞈ caw k'ai k'o kaꞈ caw k'ai maˇ g'a taˇ hk'a gaˬ tawˍ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve ca dawˇ maˇ tawˆ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha geh g'aˇ va leh G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, coˬ g'a maˇ loˍ le, caꞈ puˍ g'a maˇ loˍ, huiˉ sha hpawˇ haw law k'oˍ g'a maˇ loˍ. Naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ chi htaꞈ hkoˇ k'ai piˇ lawˬ leh, iˉ kaˆ hk'aw lo goˇ lehˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ G'uiˬsha te piˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e tiˉ k'o chi hk'e le ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'o, iˉ kaˆ tawˍ laˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, ponˬ maˇ g'a ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na-e maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve a naˍ laˇ, ca dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ laˇ, ca te maˇ g'a-o ve ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ te maˇ g'a-o ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw te maˇ g'a-o k'oˆ leh chi ve hk'aw laꞈ sheh chiˇ a leh, a shonˇ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hto piˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, chi ve htaꞈ k'awꞈ hpanˍ k'ai leh k'awꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh yaꞈ k'aw cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ chehˇ le. Dawˇ maˇ tawˆ ve shu kaꞈ ga laˇ maˇ g'a-o ve, awˬ pa e g'aꞈ te laˇ maˇ g'a-o, mvuhˇmiˬ g'aꞈ te laˇ maˇ g'a-o, a shu kaꞈ te laˇ maˇ g'a-o ve, uiˍ jaˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ a laˇ. Chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ca dawˇ maˇ tawˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ awˬ pon chi ve htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, a sho eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai leh haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai ponˬ k'ai taˉ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ chi ve htaꞈ hpanˍ k'ai leh ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ hui aˬ miˍ hk'aw g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, nawˬ hui htaꞈ toꞈ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hehnˇ jaˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hpehꞈ leh nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve aˬ miˍ bvuhˬ hk'aw lo g'a loꞈ e taˉ ve tiˉ k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ te taˍ ve shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ ceh jaw meuˍ ve aꞈ kehˉ hehnˇ jaˇ ve suhˍ pu hehnˇ ve aˬ miˍ htaꞈ ceh leh, yawˇ hui shehˆ g'aˇ htaꞈ baˬ keu piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shehˆ g'aˇ baˬ keu ve awˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ve, teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ tawˆ la k'oˆ leh, aˬ miˍ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la leh g'a ponˬ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ co tiˉ k'o, aˬ miˍ toꞈ a ve hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ keu baˬ keu laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˍraˍ mvuhˇmiˬ hk'e le, Hpaˇsehˇ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o awˬ hk'a leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ baˬ piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. K'o, ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo pawˆ keu tcuh laˇ, oˇ hk'aw lo te k'awꞈ tawˆ la tcuh laˇ tehꞈ hteˇ k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e aˬ miˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ awˬ pon lehˬ, aˬ miˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi a leh toꞈ baˬ e k'o lehˬ, shonˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ toꞈ baˬ e leh shi htaꞈ shaˍ lawˬ a k'o shaˍ, shi tehˬ shi ma tawˆ la ve k'o leh yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ leh awˬ ha hpu ve co ha hpawˇ ve caˉ daꞈ ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh uiˍ la mvuh la paw la sha la tuˬ leh miˬguiˬ yaˇ a shuˍ tuˬ awˬ pon beˬ laˇ lawˇ laˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ, kanˉ te hk'aˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ te leh heˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh maˇ huˉ yeˬ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la jaˇ-oˬ ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e AI k'oˆ ve cuˇ yiˍ chi teˇ ceuˬ, artificial intelligence k'oˆ ve, uˉ nawˬ nehˉ awˬ pawˉ htaꞈ cuˇ leh te tawˆ la ve awˬ ha teˇ hpaˍ, tawˇ yaw hkawˇ teˇ hpaˍ, bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ tanˍ leh a shaꞈ teꞈ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ loˍ lawˬ lawˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve, chaw yaˇ te tawˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw yaˇ yehˇ leh awˬ bon cawˬ kuiˬ hk'aw yehˇ k'o, awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Maˇ yehˇ puiˉ k'o teˇ k'o kawˆ tuˬ cawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh beˬ laˇ lawˇ laˇ ve laˇ, yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh beˬ laˇ lawˇ laˇ ve laˇ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ kuiˬ lawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo g'a ponˬ ve htaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai tcuh ve, aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw lo hpanˍ k'ai tcuh ve, kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw suh kaꞈ hpanˍ k'ai tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a k'ai kaꞈ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ mehˍ le. Hk'aˬ k'ai kaꞈ k'ai, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve, shiˍ k'ai chehˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve pa taw ngaˬ hui kawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ ve. Chi shehˆ pawˆ biˇ ve chi mvuhˬ tawˆ yaˇ hk'aw k'awꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e naˇ, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw ngaˬ g'a k'ai ve htawˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o nawˬ ngaˬ geh chehˇ a ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a laˇ k'o, mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve, haˍ kuiˬ naˬ ve gawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai kaꞈ, taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve le k'oˆ k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve yoˬ ve, Ngaˬ haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le daꞈ k'ai tuˬ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ law. Chi pa taw haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ bon te laˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. K'o ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, G'uiˬsha geh cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve te laˇ ve. Chi pa taw taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha chehˇ a k'o hk'aˬ hk'e ve kaꞈ ponˬ k'ai g'a ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ teh jaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ hpanˍ ceˬ taˍ ve, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tcuh ve G'uiˬsha. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ ma ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ, maˇ mawˬ gaˇ, maˇ hpehꞈ gaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ, Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ G'uiˬsha awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve pa taw yawˇ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma k'aw ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ nyi le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh, yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ leh awˬ paˉ pawˍ laˇ ve, nyi ma k'aw laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve le tehꞈ k'o, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a k'aw e ve shawˍ leh nyi ma k'aw ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ g'a hpanˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ hpuˇ jaw ve, maˇ mawˬ jaw ve, maˇ hpehꞈ jaw ve, a naˍ a gawˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ tanˬ leh mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shoˍ shaꞈ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ ponˬ laˬ taˉ peuˬ. Hpanˍ ponˬ laˬ ve chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ponˬ laˬ ve le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ sheˍ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a, maˇ mawˬ g'a. Shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shiˍ hpanˍ laˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ kuiˬ maˇ cawˬ, hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ hk'ai taˇ jaw ve hk'a shuˍ yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve, yawˇ yehˬ k'a chi teˇ maˬ cawˬ, iˉ kaˆ co paˇ lo heh te caˇ ve, hko te caˇ ve, ti mi te caˇ ve, ca teˇ nyi le iˉ kaˆ chi htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve, iˉ kaˆ uiˍ a laˇ k'o iˉ kaˆ hk'oˆ lo mawꞈ coˬ k'oˆ ve le. Vaˇ te leh vaˇ cawˬ pawˆ paˆ hpeh k'awꞈ a leh aˉ hkeh hpeh deu a leh, naˇ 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 laˇ ve mawꞈ coˬ htaꞈ g'a chaw k'ai ve. Chi ve htaꞈ yaˇ paˍ yehˇ ngaˇ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ chaw maˇ chaw haˆ maˇ k'ai haˆ, maˇ hpanˍ k'ai k'o heh hk'aw maˇ gaˬ. K'o k'awꞈ hpanˍ k'ai tuˬ ve k'o dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ yawˇ tiˉ maˇ k'ai le. Yawˇ ve awˬ pa ve hk'awꞈ cawˬ nawˉ gawˇ lo pfuhˇ a taˍ leh awˬ hk'aw leh, mawꞈ coˬ chi htaꞈ chaw leh hpanˍ e leh co paˇ awˬ yawˇ ve heh hk'aw lo teˇ nyi le k'ai k'awꞈ k'ai k'awꞈ yawˇ te g'a ve yoˬ. Teˇ nyi le hpanˍ k'ai ponˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. A shu geh le, awˬ pa geh teˇ geh hpanˍ k'ai ponˬ k'ai ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui maˇ hpanˍ k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ ponˬ k'ai, maˇ hpanˍ k'ai kaꞈ maˇ k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon, taˇ dawˇ hkiˉ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ vaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ, hpanˍ k'ai tuˬ leh peuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, biˇ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai ponˬ k'ai a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˉ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e daꞈ ve awˬ suhˉ nyi awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ hk'a hpehꞈ la tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ maˇ tawˆ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo ponˬ k'ai taˉ peuˬ hpanˍ k'ai taˉ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ hpanˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ dawˬ ve hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ ve maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, a naˬ htaꞈ ca mawˬ leh a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ leh naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ nyi ma luˬ tuˬ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh teˇ ceuˬ le le ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi yuˬ law k'o kaꞈ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, dawˇ i gaˇ i ve nyi ma maˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le le loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ geh pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a shuˍ yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ teˇ geh huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve tawˇ yaw ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ tawˆ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ pa htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ, a shu htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ le. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpu chi lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ caˆ tiˉ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ leh, co ha te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, a shu htawˇ nawˬ Awˬ pa geh lo maˇ g'a gaˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui yuˬ lawˬ. peu-eˬ, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ caˆ tiˉ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ leh, co ha te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o a shu cawˬ, nawˬ awˬ pa geh lo maˇ g'a jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ leuˬ yuˬ lo. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ caˆ tiˉ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ